Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар. Москвадин вахтуналди сятдин 8 тамам хьана 45 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Муминат Гьуьсейнова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векил Сергей Меликова Дербент шегьердин 2000 йисан юбилейдиз гьазур хьунин рекьяй Президентдин векилдин къвалав гвай рабочий группадин заседание кьиле тухвана. Заседание башламишдалди вилик делегация къенин юкъуз эцигиз, цӀийи хъийиз гъиле авай са жерге культурадин ва социальный идарариз килигна. Заседаниедин вилик Сергей Меликова Дербентдин 2000 йисан юбилейдин сувариз гьазур хьунин рекьяй ина кьиле физвай кӀвалахар вири патарихъай критика авуна. Чун неинки юбилей патал, гьакӀ шегьердин, адан агьалийрин уьмуьр патал важиблу метлеб авай са шумуд чкадиз фена. Фейи чкайри чаз юбилейдиз гьазур хьунин сергьятра аваз авунвай кӀвалахрин кьадар ва ери тайинардай, инсанрин уьмуьрдин дережа гьи гьалда аватӀа къалурдай мумкинвал гузва, лагьана Сергей Меликова. Гьайиф хьи, шегьерда сувариз гьазур хьунин еке кӀвалахар гилани гегьеншарнавачирди къейд авуна кӀанзава. Ина женгерин баркаллувилин парк къени гьазур туш. Гъалибвилин йикъаз талукьарнавай акцияр уьлкве тирвал кьиле физвайла, Дербентда сквер эцигдай чка гилани авач, лагьана Сергей Меликова. Нарын-Къале вич тарихдин памятник я. Чна Дербентдин юбилейдин сувариз гьазур хьунал инсанар желб авуна кӀанзава. Гьакъикъатда шегьердин агьалияр и кӀвалахдик кутунвач. Идан гьакъиндай представительстводиз къвезвай арзайрини шагьидвал ийизва. Чун СМИ-риз туьгьметар ийиз вердиш я, амма абур кӀвалахиз гьазур я, шегьердин, республикадин патахъай абурун рикӀ кузва. Амма Дербентдин патай абуруз гьелелиг чпин тереф хуьз аквазвач, къейд авуна Сергей Меликова. Россиядин Президентдин векилди республикадин эцигунрин ва ЖКХ-дин министерстводиз, образованиедин министерстводиз са жерге кимивилер къалурна. Дербентдин азарлувилер сагъардай ва чирвилер гудай идарайра авай гьаларни критика авуна, талукь тир министерствойрин руководителриз, гьакӀ шегьердин кьил Имам Яралиевазни вири кимивилер михьиз арадай акъуд хъувунин тапшуругъар гана. Кеферпатан Кавказдин, Кьиблепатан ва Крымдин курорт округра Россиядин культурадин министерстводин управлениедин руководитель Татьяна Селецовади вичин рахунра къейдна хьи, алай вахтунда Дербентда ремонтар авунин, цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа гуьзчивал авуна кӀанзавай 17 объект ава. Абур республикади вахчунвай федерациядин хсусиятдик кутунва. Шегьердин юбилейдалди цӀийи хъувунин кӀвалахар къеледал адан кеферпатан, кьиблепатан сарални кьиле тухузва. Татьяна Селецовади Дербентдин музейдал Россиядин культурадин министерстводин патай гьар гьафтеда гуьзчивал ийизвайди, аниз Дагъустандин культурадин министерстводай вахт-вахтунда гьамиша хабар гузвайди къейдна. Ада мадни лагьана хьи, Нарын-Къеледин памятник авай Дербентда реставраторар гьазурдай Россиядин вуздин филиал, гьич тахьайтӀа кьилдин учебный заведение ачухунин патахъайни фикир ийиз жеда. Ида шегьердин инсанриз кӀвалахдай чкаярни тешкилдай. Заседаниедин нетижаяр кьуналди Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векил Сергей Меликова мад са сеферда къейдна хьи, къенин юкъуз Дербентдин юбилей кьиле тухун гзаф важиблу везифа я. Гьаниз килигна, и шегьерда гьукуматдин къуллугъчийри чпелай алакьзавай крар къалурун лазим я. Совещаниеда гьакӀни округда Президентдин векилдин заместителар тир Михаил Ведерникова, Сергей Милейкоди, республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова, округда Президентдин векилдин аппаратдин кьилин федеральный инспектор Василий Колесникова, Дагъустандин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, МВД-дин министр Абдурашид Мегьамедова, здравоохранениедин министр Танка Ибрагьимова, печатдин ва информацийрин министр Азнаур Аджиева, культурадин министр Зарема Бутаевади ва масабуру иштиракна. Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векил Сергей Меликова Дагъустандиз атай йикъара Махачкъалада республикадин гьукуматдин членрихъ, Федерациядин гьукуматдин органрин Дагъустанда авай органрин руководителрихъ галаз, региондин общественный организацийрин векилрихъ галаз совещание кьиле тухвана. Совещание Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранриз ва иштиракчийриз Гъалибвилин 70 йис тӀвар алай юбилейдин медалар гунилай башламишна. Сергей Меликова инал кӀватӀ хьанвайбуруз са вад вацралай вичин 2000 йисан юбилей къейд ийидай Дербент шегьердиз финикай, Россиядин лап къадимлу шегьеррикай сад тир ина авай гьаларикай суьгьбет авуна. Сергей Меликова общественностдин векилриз, республикадин патай федеральный округдин общественный советдин членриз, Дагъустандин общественный палатадин векилриз, СМИ-рин журналистриз республикада кьиле физвай хъсан крарин тереф хуьниз куьмек гуниз эвер гана. Округда Россиядин Президентдин векилди вич фейи чкайрикай, месела, «Анжи-Арена» спорт комплексдикай, Дагъустандин дамах тир «Лезгинка» коллективдин репетицияр кьиле физвай чкадикай, Дагъустандин халкьдин майишатдин государственный университетдикай суьгьбетар авуна. Вичин рахунра Рамазан Абдулатипова Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин партуниз атунай Сергей Меликоваз чухсагъул лагьана. Россиядин Президентдин, Россиядин гьукуматдин Председателдин патайни куьмек аваз, аэропортуна кьиле физвай цӀийивилерикайни лагьана. Эхирдай Сергей Меликова Дагъустандин вири ветеранриз алукьзавай еке сувар, Ватандин ЧӀехи дяведа къачур гъалибвилин 70 йис тамам хьун мад са сеферда мубаракна. 9 лагьай майдалди дяведин иштиракчийрикай гьар садаз юбилейдин медални, талукь тир савкьватарни гана кӀанзавайди къейд авуна. 9 лагьай майдалди Махачкъалада 700 агъзурдав агакьна цуьквер цада. Цуькверин тумар, штелар Москвадай гъида, хабар гузва Горзеленхоздин векилди. Алай вахтунда Москвадин теплицайрикай сана цуьквер битмишарзава. 25 лагьай апрелдилай гуьгъуьниз абур Махачкъаладиз гъана шегьердин дебрин чкайра цада. КьетӀен фикир Ленинан тӀварунихъ галай майдан, Ленинский комсомолдин, Октябрдин 50 йисан тӀварунихъ галай паркар, Родопский бульвар, транспортдин дибдин рекьерин къерехар, Пётр Первыйдин, Расул Гьамзатован, Мегьамед Гьажиеван, Акъушинскийдин ва маса куьчеяр цуькверивди безетмишуниз гузва. Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин партунай алай йисан пуд вацра пара рекье тунин кьадар 50 процентдив хкаж хьана, хабар гузва партунин пресс-центрди. Партунин генеральный директор Агьмед Гьажиеван гафарай, инай, месела, Ирандиз гзаф кьадарда къуьл, гьажибугъдаяр, мух рекье тунва. 2009 лагьай йисалай инихъ сифте яз партунай чӀулав металлар рекье тунин кьадарни хкаждай мумкинвал хьанва. Ирандиз ва Туркменистандиз, месела, гьулдандин листер, ракьун материалар рекье твазва. Къизляр районда 170-далай гзаф инсанриз Гъалибвилин 70 йис тамам хьунин юбилейдин медалар ганва. И йикъара дяведин ветеранриз, ветеранрин хендедайриз, далу пата зегьмет чӀугурбуруз медалар гана. Абурун арадай Пётр Говорин, Екатерина Загрекова, Мегьамед Каримов, Николай Назаров, Екатерина Судина, Анна Шуматова ва масабур къалуриз жеда. Хив районда Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранриз яшайишдин шартӀар хъсанарун патал сертификатар ганва, хабар гузва райондин администрациядин пресс-центрди. Сертификатар Умар Селимхановаз, Шагьвеледхан Амирхановаз ганва. Документар абурун кӀвалериз фена райондин администрациядин къуллугъчийри гана. Са сертификатдин кьадар 916 200 манат я. И пулунихъ яшамиш жезвай чкадилай аслу тушиз кӀвал къачудай ихтияр ава. Кеферпатан Кавказдин республикайра Кьиблепатан военный округдин аскервилин къуллугърал физ кӀандай жегьилрин кьадар шазандав гекъигайла кьведни зур сеферда хкаж хьанва. Алай йисан январдилай апрелник кваз и кьуд вацра контрактдалди армияда къуллугъ ийиз кӀандайбур 800 касдилай гзаф хьанва. Шазан гьа и вахтунда 300 кас хьанай. Атанвай вири жегьилрин сагъламвал ахтармишзава, къилихризни килигзава. Армиядиз физ хьанвай жегьилри 800-дав агакьна суалриз жавабар гузва. Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова кьиле тухвай совещаниедал генерал Мегьамед Танкаеван тӀварунихъ галай дяведин ва зегьметдин ветеранрин госпиталдин цӀийи дарамат ишлемишиз вахкунин ва лазим тир техникадалди тадаракмишунин месэлаяр гьялна. Совещаниеда республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, Халкьдин Собраниедин председателдин заместитель Сейфуллагь Исакьова, здравоохранениедин министр Танка Ибрагьимова, финансрин министр Али Исламова, ФОМС-дин директордин везифаяр тамамарзавай Патимат Касимовади, ветеранрин госпиталдин кьилин духтур, Россиядин лайихлу духтур Ибрагьим Ибрагьимова иштиракна. Совещание ачухуналди парламентдин председателди къейдна хьи, 9 лагьай майдиз вири уьлкведири лишанлу вакъиа, Гъалибвилин 70 йис тамам хьун къейд ийида. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова везифа вилик эцигнава: герек гьакьван чӀавалди ветеранрин госпиталдин цӀийи дарамат ачухин. Алай вахтунда эцигунрин кӀвалахар куьтягьзава. Гила аниз лазим тир вири тадаракарни гъизва. Финансрин ва здравоохранениедин министерствойриз, ФОМС-диз лазим тир такьатар жагъурунин тапшуругъар ганва. Им чи патай Гъалибвилин суварин вилик ветеранриз хъсан савкьват жеда. Совещаниедал чпин фикирар финансрин министр Али Исламова, ФОМС-дин кьил Патимат Гьасимовадини лагьана. Гьукуматдин вице-премьер Анатолий Къарибова дарамат вахтунда ишлемишиз вахкуда лагьана вич инанмиш тирди лагьана. Республикадин образованиедин ва илимдин министерстводин пресс-центради хабар гузвайвал, 2015 лагьай йисан Дагъустандин муаллим лагьай тӀвар патал 20-далай гзаф муаллимри женг чӀугуна. Конкурс Махачкъаладин 22 лагьай нумрадин лицейда ачухнай. Алай йисуз сифте яз конкурс вад зонада кьиле тухвана. Ида иштиракчийрин кьадар ва чкаярни артухардай мумкинвал гузва. Гила конкурсдин республикадин паюна зонайра ва муниципалитетра гъалиб хьанвайбуру, призёрри, вири санлай 22 касди иштирак авуна. Конкурс вад тур аваз кьиле тухвана. Ам 11 лагьай апрелдиз куьтягь хьана. Жюридик алатай йисарин конкурсда гъалиб хьанвайбур, илимдин, культурадин, образованиедин деятелар кутунвай. 2015 лагьай йисан Дагъустандин муаллим тӀвар алай конкурсдин гъалибвал къачур са касди гила чи республикадин патай вири Россиядин конкурсда иштирак ийида. Республикадин лицейдин 11 лагьай классдин ученик Камил Ражабов историядай Россиядин школьникрин олимпиададин призёр хьанва, хабар гузва лицейдин директор Борис Ханукаева. Вири уьлкведин 50 регионда иштирак ийизвай 242 школьникдин олимпиадада 28 лагьай мартдилай 4 лагьай апрелник кваз са шумуд юкъуз Санкт-Петербургда Россиядин образованиедин ва илимдин министерстводин гуьзчивилик кваз кьиле фена. Вири Россиядин конкурсдиз Камил шаз, адалай виликан йисузни фейиди тир, амма призёррин списокдик акат тавун амукьнай. Ингье гила цӀи кьвед лагьай чка кьунва ада. Ихьтин хъсан нетижаяр къазанмишиз Камилаз историядин муаллим Марина Данилюка куьмек гана, лугьузва директорди. Дагъустандин образованиедин ва илимдин министерстводин делилрай школьникар патал вири Россиядин олимпиада давам жезва. Чи республикадин патай Дагъустанда конкурсда гъалиб къачунвай вад школьникди иштирак ийизва. Чна эхиримжи хабарар гана куьтягьна.